Salom hubanta haganupan, horas, jumpa use pakon au Pandita Dosma Boru Sinaga, hun GKPS Resort Sarimatondang, bani acara kebaktianta partonggoan bani minggu on, Minggu Kantate, ai ma tanggal 10 Mei 2020. Paima ibasa anjaha itangar hita hata ni Naibata dear, martonggo hita. Tuhan Naibata, hanami sihol manjalo, manangar, janah manghagoluhkon hatamu. Hadir ma Ham bani uhur pakon pikiran nami, Tuhan, ase boi iarusi janah ihorjahon hanami hatamu. Bagas goran ni Anak Jesus Kristus nami martonggo. Amen. Dear Bapa Inang, hata ni Tuhan Naibata hubanta bani partonggoan bani Minggu Kantate, ibuat humbani hata ni Tuhan, ai ma tarsurat bani 5 Musa, bindu 31, ayat 14, ronsi hubani ayat 22. Dear Bapa Inang, stop hita lobei video nami on, janah anggo domma salose ibasa hita, baru ilanjuthon hita. Jadi hanami domma manganggap nasiam Bapa Inang na maposo sekolah minggu domma mambasa haganupan. Dear Bapa Inang hita niharga ni Tuhanta. Bani dunia yang lagi galau, yang lagi diserang oleh virus corona, adong opat S na ipindah hita bani panorang on, termasuk au age nasiam Bapa Inang. S yang pertama adalah hita mamindahi ase sehat. Sehat jasmani, sehat juga rohani. Anggo boi, daoh ma virus ai. Lang pitah sehat, tapi ipindahi hita do ase hita tetap adong kata semangat. Adong do sehat do ia, tapi tidak ada semangat. Karena domma beda haganup kehidupan, Pandita. Nah, S yang ketiga, ipindahi hita do homa age situasi na lagi galau bani dunia on, kita tetap ase boi senyum. Senyum bani aha pe na masa. Anjaha S na paopatkon na ipindahi hita, ai ma kata sentosa. Sentosa artini ai ma adong hadameon age marhite na masa on. Bapa Inang, mungkin hita marsungkun, Pendeta, sonaha do au mandapot hata sehat? Sonaha do au mandapot hata semangat, senyum, dan sentosa? Kami tidak bisa liburan. Marpesta pe lang ibere, jumpa pakon pamili pe lang ibere be. Jangankan jalan-jalan, duit pe lang adong. Bagaimana saya menemukan 4S, Pandita? Bapa Inang, bani partonggoanta sadari on, kita bisa menemukan 4S, sehat, semangat, senyum, dan sentosa, lang pala marbiaya. Lang pala hu darat, lang holi hita imarahi pemerintahta. Aha ma ai? Ai ma marhite na mandoding atap pe markantate. Mandoding atap pe markantate. Pendeta, lang ganup pandoding. Memang benar, tidak semua penyanyi. Karena pandoding ai ma Ayu Ting Ting, Ari Lasso, pakon na legan yang bisa menghibur orang lain. Tidak semua kita punya suara yang bagus. Tapi ingat, pori lang pe ganup hita pandoding na boi menghibur orang lain, yang punya suara yang bagus, tapi hita haganupan, termasuk au pakon nasiam Bapa Inang, boi do mandoding. Lang hape menghibur halak na legan, tapi ketika au mandoding markantate, boi au terhibur. Mase isobut nangkonai boi kita mendapatkan 4S ketika kita mandoding atap pe markantate? Halani Bapa Inang, nini penelitian mangkatahon, ketika hita mandoding, ternyata memperlancar peredaran darah kita. Ketika hita mandoding, ternyata denyut jantung kita dan pernapasan kita tambah bagus. Dan ketika kita mandoding, nini moru ma stresta. Halani aha? Kalau ada keluh kesah, beban, penderitaan, apa yang kita rasakan dalam hati kita, ketika kita simpan, kalau terpendam, suatu saat meledak akan bisa membuatkan stres. Tapi ketika adong bebanhu, adong sitarononhu, adong keluh kesahku, aku tidak mau menceritakan kepada orang lain, tapi bisa kukeluarkan itu, kita bisa plong ketika kita mengeluarkan dengan kita bernyanyi. Kita keluarkan unek-unek kita, kita keluarkan sedih kita dengan nyanyian, maka bernyanyi bisa membuat kita tambah sehat, bernyanyi kita bisa membuat tambah semangat, bernyanyi bisa membuat kita tambah senyum, dan bernyanyi bisa membuat kita tambah sentosa dalam melakukan hidup ini. Bapa inang hita niharga ni Tuhanta, domu hubani kantate atap pe mandoding. Ai ma minggunta bani minggu on. Ai do homa na isobut Tuhan Naibata hubani si Musa. Isuruh Tuhan Naibata Musa mangajari bangsa Israel laho mandoding atap pe markantate. Kenapa? Karena mandoding nangkon ai banyak manfaat dalam kehidupan kita. Jadi anggo berbicara bani teksta on, Bapa inang, jadi berbeda tene. Anggo porini sada jolma laho marujung goluh, na laho marujung goluh ai do marpesan hubani niombah, parumaen pakon na legan. Ya, pesannya biasa pembagi warisan. Contohni, anggo mandoding ma parumaen, juma na ija do laho mangkelang, na laho sihorjahononku. Jadi anggo manungkun ma parumaen hubani simatua, simatua do ma laho marujung goluh, o mangkela, juma na ija do sisuanonnami, ijai ma marpodah. Eak siabangan juma na ijon, parumaen sietekan juma na ijon. Nah, on berbeda, Bapa inang. Ketika si Musa do ma laho marujung goluh, lang si Musa justru laho mambere pesan. Tapi justru Naibata do mambere pesan hubani si Musa. Paima ia marujung goluh. Singkat cerita, isobut ma bani teksta on, idilo Naibata ma Musa pakon Josua. Jumpah ma hita i sada lampo-lampo. Kemudian di situlah berpesan Naibata hubani si Musa, "Musa, engkau mau meninggal dunia. Nah, mau hutandai bangsangkon. Jadi memang adong do gantihmu, ai ma si Josua. Tapi halani Josua on lape berpengalaman, ai jugul do holi use bangsangkon. Halani ai pesanku hubam, paima marujung goluh ho, Bapa, ai ma nini marhite teksta on tene, mamahkon ma hata ni Tuhan Naibata. Selain hata ni Tuhan, Taurat na domma ibere, nini, mamahkon ma, ajari ma doding puji-pujian, ase mandoding bangsa Israel." Nah, pertanyaanni, mase isuruh Naibata manuruh Musa, ase Musa mangajari bangsa Israel mandoding? Ada apa? Hape, Bapa inang, domma ibotoh Naibata bahasa anggo porini domma Musa lang adong, muncul ma tabiakni, ai ma bangsa Israel. Na ija tabiak ni sidea, haporsayaon ni sidea songon bunglon, berubah-berubah. Nini bani teksta on, Musa, nini bani ayat 20, marbalik ma sidea hubani naibata na legan. Saya tahu nanti sampai mereka di tanah Kanaan itu, di situ banyak ilah-ilah yang lain. Hubotoh do, holi itadingkon sidea do. Isombah sidea do gana-gana ai. Halani ai holi marah ma au. Marringis ma au, huponopkon ma bohingku humbani bohi ni sidea. Lang marosuh au huponopkon bohingku hubani sidea. Lang marosuh au sidea mulak hubani naibata na legan. Halani ai Musa, hupesankon ma hubam, ajari ma sidea mandoding. Pertanyaan, aha hubunganni mandoding pakon sidea setia hubani Tuhan Naibata? Jawab ni Bapa inang, sonon. Mandoding rohana berbeda dengan mandoding rohani. Mandoding rohana duniawi artinya dia mengungkapkan bagaimana perasaan dia, pengalaman dia, kegalauan dia, dia dengan manusia yang lain. Saya ulangi, mandoding adalah ungkapan pengalaman manusia sesama manusia. Songon doding ni pengungkapan ni lagu ni Anang, anggo ibotoh nasiam tene. Ketika dia berpisah dengan istrinya, Krisdayanti, dia mencurahkan kegalauannya. Lagunya yang terkenal mengatakan, "Separuh jiwaku pergi." Dia mau menceritakan pengalaman ni separuh jiwa ni pergi ketika istri yang disayangi selingkuh, tidak setia kepada dia. Jadi mandoding rohana hanya menceritakan bagaimana keluh kesah kita, pengalaman kita dengan sesama kita. Tapi mandoding kantate rohani, na iajarhon Musa hubani bangsa Israel, na isuruh Naibata hubani si Musa, berbicara bukan hanya pengalaman manusia dengan manusia, tapi pengalaman manusia dengan manusia dan pengalaman manusia itu juga dengan Tuhan. Bagaimana kesetiaan ni jolma hubani Tuhan dan bagaimana kesetiaan ni Tuhan kepada jolma. Nah, ketika mandoding adong Tuhan, mandoding rohani, di situlah kita memanggil Tuhan, dan di situlah Tuhan mengatur hidup kita, memimpin kita, sehingga kita tidak lagi meninggalkan Tuhan, mangkorjahon na sambor, tapi kita selalu setia kepada Dia, tidak akan meninggalkan, termasuk bangsa Israel. Jadi mase isuruh mandoding, anggo dong ma sihol ni uhur ni bangsa Israel manadingkon Tuhan Naibata, manombah gana-gana, isuruh ma sidea mandoding, mandilo goran ni Naibata, maka Tuhan akan memerintahkan mereka stop selingkuh dari saya, tapi tetap setia kepada Tuhan Yesus. Bapa inang, nini Martin Luther, lintun do sibolis manangihon doding ni halak na porsaya. Ketika adong uhur ni bangsa Israel manadingkon Naibata, anggo mandoding sidea markantate, idilo goran ni Tuhan ni Naibata, maka lintun do sibolis ai. Halani aha? Mabiar do sibolis bani Tuhan Naibata. Jadi bapa inang, pesan pertama bani teksta on, age hubanta, jangan kita coba semakin menjauh kepada Tuhan. Semakin kita tidak mau bernyanyi memanggil nama Tuhan. Semakin kita tidak mau bernyanyi memanggil nama Tuhan, maka semakin sibolis hadir dalam kehidupan kita, semakin kacau. Jadi bapa inang, pergumulan kami beberapa pendeta, domma bahat kuria, i piga-piga kuria na legan, domma lang sai pala marosuh be marpartonggoan. Anggo kebaktian Minggu masih lalap tata ibadah, durung-durung tata ibadah, lang sabas. Doding pe lang adong musik ni pakon na legan. Baen ma, asal ma adong durung-durung, dong homa, tarpikiri durung-durung. Adong do homa, ya porlu pe bangku marpartonggoan. Marhite teksta on bapa inang, semakin kita mengatakan stop bernyanyi, lang adong keyboard. Au pakon bapa, kadang bapa pe laho do hu kode, semakin kita menstopkan nyanyian di rumah kita, maka semakin kacau goluh kita. Semakin sibolis berkarya dalam hidup kita. Tapi porini lang pe lurlur suaramu inang bapa, salah-salah not ni lang adong musik ni, atap setengah suara hami rumahmu, maka hadir do Tuhan ijai. Halani mandoding markantate bukan masalah suara Syahrini yang tidak fals, tapi suara hati. Di situlah hadir Tuhan. Sibolis laho, kita bisa tenang, tentram, bahagia, age pe adong virus corona on. Pesan pertama marhite ambilanta ibagas partonggoan on. Markantate ma torus. Mandoding ma, puji ma Tuhan. Ase tambah hita setia hubani Tuhan. Age pe corona lang naboto antigan, lang ibuka gereja, tapi i rumah hita markantate, anggo mandoding do, maka kita akan setia tetap. Songon harapan ni Naibata hubani bangsa Israel. Amin, Bapa Inang. Na paduahon, aha do gambaran contoh konkret bagaimana ketika kita bernyanyi, sibolis ai lintun, Jesus ai hadir, dendam, marah, subil, kacau itu lintun, tapi ada hadameion. Adong sada cerita, saya nggak tahu entah sudah sering didengar ya, kalau sering nggak apa-apa diulang lagi ya. Adong ma sada bapa pakon inang. Jadi bapa pakon inang on pitah sadia dua na mandoi jabu ai. Domma agak matua, niombah domma marsikolahan. Memang bapa pakon inang on sai dong do tong partinggilan. Yah, goranni pe rumah tangga. Hanami pe pakon paramangonku ra do martinggil, tapi i kamar do nai martinggil. Lang ongga i tanah lapang ni sida manikai maila kan. Nah, bapa pakon inang on pe i kamar do tong martinggil. Tapi memang bapa on agak malas do marminggu, tai ra do marminggu. Tapi anggo inang on marminggu marari Kamis, rajin do, martuhan do. Jadi bani sada panorang martinggil ma sadia karena suatu hal. Jadi ngeri ma partinggilan ni sadia. Ro ma sibolis bai panorang ai. Nini bapa on, anggo ho memang Halani inang on lang terpake. Nini inang on hubani bapa on, ho pe, paramang on lang bertanggung jawab. Berpuluh-puluh tahun kita merumah tangga, engkau menyakiti hatiku. Roh ma nini inang on halani sibolisni, udahlah, malam ini saya tak sudi lagi tidur satu ranjang denganmu. Roh ma homa bapa on, saya pun tidak sudi lagi satu ranjang denganmu. Sudah engkau merdemban, deh-dehan, marbau, bau lagi. Ya, malam ini kita pisah ranjang. Jadi singkat cerita, pisah ranjang ma sidea. Jadi inang ai tetap i kamar ni sidea, bapa ai i kamar sebelah, kamar ni niombahni. Tapi dinding ni as, aha do, triplek, tartangar do. Jadi inang ai kacau ma bana, sibolis ma, marah, kesal ma, lupa ma ia. Tapi idegak ma daba ambilan ni panditani. Tingki marari Kamis. Ingat ma inang, anggo domma adong sibolis, ham lang setia bani paramangonmu, lang setia bani perintah ni Tuhan, mandoding ma ham. Tapi ulang doding Maumere, ulang doding, doding ni dunia on, tapi doding kantate rohani. Tangkor pe. Idingat inang ai ma. Lang bangku sibolis, lintun ho sibolis, lintun ho sibolis. Lang bangku marah-marah, lang bangku tidak setia bani suamiku, lang bangku tidak setia menjadi orang Kristen. Halani ai mandoding ma. Aha ma dodingku? Idingat ma kor ni sidea. Hape nangkan marari Kamis adong kor baru. Tapi inang on lang sai boto marnot. Jadi mangikuti do bana. Wah, markor ma lah au tene. Halani nini pandita ai, anggo mandoding au markantate, lintun do sibolis ai. Baen ma, holi, baen ma tene, lang pala urusi, baen ma. Pokokni aku mau menemukan kedamaian. Yesus hadir. Judul ni kor ni inang on, Roh ma Ham Bapa. Jadi mandoding ma inang on, inang on masih tahu satu bait. Jadi ingkon ma sonon. Hape bapa on masih mendengarkan, menunggu bagaimana reaksi inang i. Mandoding ma inang on dah. Roh ma Ham Bapa. Olo jadi siboto. Hape tangar bapa on. Wah, anggo uhur ni bapa on. Makan. Ai lang tahan inang on pisah ranjang hubangku. Baru samenit pisah ranjang, domma idilo, roh ma Ham Bapa. Padahal inang ini nggak ada maksudnya bapa ini, tapi dia hanya mengatakan kor itu. Padahal bapa na maksudni kan bapa na igor i atas ai do. Jadi idua hali use, iulaki use, ih payah do kor on. Iulaki ma use paduahalihon, rogogoni ma ibaen. Roh ma Ham Bapa, podas. Roh ma bapa on, senyum ma ia, ibalas ma. Eak inang, sabar ham. Roh ma inang on, sipa? Eh, martekang pe ita dah. Ise mandilo ho? Bapa itu dia. Terakhir mandoding ma use ia. Ah, terserah bapa ai tene, entah kaon lang peduli au tene. Ibaen ma doding on sahali nai. Rogogoni ma bapa inang. Idodingkon ma, roh ma Ham Bapa, podas. Bapa ai lang be manjawab-jawab. Ibuka ma labah on, kebetulan inang on lang mangkunsi hape. Isuruh pisah ranjang tapi sangaja lang ikunsi ke kamar ai, ase boi masuk bapa ai. Ibuka ma labah ai, tingki markor inang ai, irohop bapa ai ma hambolakang. Domma roh au. Roh ma nini inang on, ise mandilo ho, martekang pe hita dah. Seng pala isahapi ise mandilo, ise na legan. Pokokni domma roh au, mardame ma hita. Lang markor do uda on, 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 on. Lang pala isahapi markor. Pokokni domma salose ma ra ai. Akhirni mardame ma sidea. Bapa inang, lang adong maksud ni inang ai mandilo bapa ai. Tapi dia hanya berpikir satu. Ketika saya mandoding markantate, mandilo Tuhan, maka Tuhan akan mengubah benci menjadi cinta. Ketika saya mandilo Jesus marhite dodingku, maka sibolis lintun do ibaen Tuhan Naibata. Sekarang saya tidak tahu apakah kita marah. Saya nggak tahu entah marah sama Tuhan, marah sama pemerintah, marah sama suami dengan keadaan ini. Saya nggak tahu, marah kepada BRI yang muncul 600 ribu, kok aku tidak ada, nggak tahu aku. Tapi jangan biarkan marahmu terus menghantui dirimu, semakin kacau. Karena di situlah iblis menrajai kita. Tapi bagaimana agar marah itu, benci itu, ketidaksetiaan seperti bangsa Israel keluar? Marilah kita mandoding markantate, maka lintun sibolis, maka kita akan tetap setia kepada Tuhan. Kita akan tetap menjalankan apa yang dilakukan Tuhan. Na paduahon, Bapa Inang, marhite teksta on. Aha do ulihni mase isuruh Naibata si Musa laho mangajarhon atap pe mandodi? Na paduahon, anggo ibasa hita bani teksta on, bani ayat 21, nini isobut sonon. Jadi anggo mangonai ma bani sidea buei hamagoan pakon hasosakan, doningon ma manaksihon bani sidea. Ketika kita bernyanyi, ketika adong hasosakon holi na menerpa bangsa Israel i tanah Kanaan, ingat ma, anggo mandoding sidea mandilo goranku, maka di situ akan mangkasomani sidea ma Ahu. Hutolong ma sidea, songon Ahu na totap mangkasomani sidea han tanoh Masir, mulak hu tanoh Kanaan. Poin yang kedua, apa tujuan kita bernyanyi? Tujuannya adalah kegalauan kita, sakit kita, apa yang kita rasakan, hamagoan kita, kalau kita bernyanyi meminta kekuatan dari Tuhan, maka di situlah Tuhan akan bertindak menolong kita, Bapa Inang. Amin. Jadi kesaksian ni mamakku, mamakku kebetulan boru Saragih Sidauruk. Jadi tingki dakdanak au, adong do koor kesayangan ni mamakkon. Judulni ai ma Sai Tenger Ma. Jadi hubotoh ma anggo idodingkon ma on, berarti mamakkon lagi ada hasosakan, hamagoan, pengalaman pahit, sehingga saya tahu dia membutuhkan pertolongan. Jadi anggo manusih ia, idodingkon, tapi halak na martenger ni uhur bai Jahowa, jumpahan gogoh do mardapot-dapot. Anggo idodingkon ma ai, bahkan tambah gogoh, i kamar mandi, tingki marmasak, tingki manusih, berarti saya tahu bahwa dia pasti mengalami hamagoan. Dan ketika dia bernyanyi itu lima kali, maka dia akan tambah cerah dan dia bisa mengalami semuanya dan melalui dengan baik. Bapa Inang, lang hubotoh aha lagu kesayanganmu. Nah, pasti setiap kita ada satu lagu, ketika kita takut semua ini, takut dalam hal apapun, ketika kita menyanyikan itu, di situ ada kuasa Tuhan. Songon nini Naibata hubani Musa, Musa hubani bangsa Israel, anggo mereka ada hakahouan, kebingungan, mandoding memanggil Tuhan, maka Tuhan bertindak. Jadi anggo hanami pandita, na hubotoh anggo di huta bai kumpul-kumpulan, anggo dong partumpuan atap pe contohni adong na marhajabuan hasoman nami, botoh nasiam lagu andalan kami ai ma Monang Do Au. Jadi apa lagu kita? Monang Do Au. Ai do tong. Tapi anggo au da, lang hubotoh pandita na legan. Dan kebetulan itu juga yang kami nyanyikan beberapa pendeta, sabulan na lewat domu hubani corona. Jadi anggo au gi pangahapku Bapa Inang, anggo porini bingung au, galau au, songon na bahat paruntolon. Hudodingkon lah doding nami ai, syairnya ai. Monang do au, ai tuk do gogohkin, ibere Tuhankin. Paima mandodingkon ai, songon na kalah do, songon na panik. Tapi anggo domma na dodingkon ai, songon serasa domma hadir Tuhan ai manjolom diri. Songon serasa domma Tuhan ai lobei diri, songon serasa mengatakan, monang do. Monang do corona on, lang corona on manaluhon au. Tapi monang do au pakon Jesus manaluhon si corona on. Alani ai Bapa Inang, dua pesan firman Tuhan. Marilah, poin yang terakhir saya katakan, kalau ham sekarang galau, mabiar, aha na masa, gundah, markantate ma ham. Nyanyikanlah lagu kesayanganmu dan yakinkanlah bahwa Tuhan hadir dalam lagu kita itu, dan yakinkanlah Tuhan akan selalu berkarya dalam kehidupan kita. Sekali lagi, doding kantate. Beda do pandoding pakon mandoding. Beda do doding-doding. Anggo mandoding, lang pitah suara, tapi ada iman. Tapi anggo doding-doding, songon Lovely mandoding, sakitnya ku di sini, di dalam hatiku. Senyum dia mengatakan sakitnya di sini, asal doding-doding. Suaranya mengeluarkan, tapi hati dan pikirannya tidak ada. Tapi kantate na isobut Tuhan, mandoding ma ham, markantate ma ham i rumahmu, dengan hati dan pikiranmu, dan yakinkanlah, doding ai mandilo Tuhan, Tuhan ai mangkasomani ham, ase setia hubani, dan doding ai Tuhan ijai ma bertindak mangurupi ham, sehingga badai berlalu, habis manis, habis pahit adalah yang manis, dan kita akan menghasilkan 4S yang kita idamkan sekarang, yaitu kita sehat, kita bisa semangat, kita bisa senyum, dan kita bisa sentosa. Selamat berkantate buat kita semua. Amin. Martonggo hita. Tuhan Naibata Bapa nami, urupi Ham hanami, ase totap mandoding, mandilo goranMu, ase totap hanami setia hu Bamu, ase totap hanami yakin bani hanami mandoding mandilo Ham, ijai ma iurupi Ham hanami. Maidop ma hami ibagas goran ni Anak Jesus Kristus, hanami martonggo hu Bamu. Amin.